i'n cael ei gilydd. Hanner y dora am dy ofalu, drwy'r hyn wastawr, gwylus dros y byd. Diolch i ti arwydd, nid ateinias ddim, casgwyd wyth y dillad i ti alw oes ddim. Cadw fi'n diogel, bein y ddad yn hau, arwain fi'n o'r chwarae, arwain fi'n o'r gwaith. Roedd fy waith yn ores, rhoi yn galon byd, nerth i fi i ddewis. Diolch i ti arwydd, ein llawen llawn, nes yn gyrraedd. Gadewch i ni gael darlleniad neu ddau ar gychwyn y gwasanaeth. Mae'n sy'n cofio, a mae sawl un yn dweud pa mor bwysig yw cofio dyddiadau a ffeithiau, a mae'n siŵr bod llawer ohonoch chi fel uned mwynhau ambell rhaglen o mastermind ac ambell rhaglen o University Challenge ac yn herio'n hunain ac yn ymfalchio os gewn ni rhyw ateb yn gywir. Ond y gwir amdani, bydde fe'r llawer gwell ffeitiach i ni tasen ni falle yn dysgu ambell benod o'r Beibl neu ddarn o'r ysgrythur yn ytrach na falle cofio faint o lyfrau sydd yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd a enwau y holl lyfrau sydd yn y Beibl. Ac os gewn ni lawer mwy o gymorth wrth gofio efallai ambell ddarn yn ei grynswch. Gadewch ni enghraifft troi at Psalm 46. Y mae Duw yn noddfa ac yn nerthu, yn gymorth parod mewn cyfynder. Felly, nid ofnwn i'r ddeiar symud ac i'r mynyddoedd ddisgyn i ganol y môr, i'r dyfroedd rio a therfysgu ac i'r mynyddoedd ysgwyd gan ei ymchwil. Y mae afon a'i ffrydiau'n llawenhau dinas Duw,
Preswylfa sanctaidd y goich. Y mae Duw yn ei chanol, nid ysgogir. Cynorthwya Duw piardoriad di. Y mae'r cenhedloedd yn terfysgu a'r teyrnasoedd yn gwebia. Pan gwyd ef I lais, todda'r ddeiau. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, Duw Jacob yn gair. Dewch I weld gweithredoedd yr arglwydd, fel y dygodd ddifrod ar y ddeiau. Wnai ryfeloedd beidio trwy'r holl ddeiau, dryllia'r bwa, tirweuwffon, llysgydarian a thân. Ymlynyddwch a dysgwch mae my fi sydd fyw. Y ddyrchafedig ymysg y cenhedloedd, y ddyrchafedig ar y ddeiau. A mae arglwydd y lluoedd gyda ni. Duw Jacob yn gair I ni. A gadewch I ni droi i'r Testament Newydd ac i'r Rhufeinied diwedd y 10 cariad brawdol. Peidiwch â bod mewn dyled I ni, ar wahân i'r ddyled o garu eich gilydd. Y mae'r hwn sy'n caru I gydfyn wedi cyflawni holl ofynion y gyfraith. Oherwydd y mae'r gorchmynion, na odineba, na ladd, na ladrata, na chwennych, a phob gorchymyn arall wedi crynhoi yn y gorchymyn hwn. Car dy gymydog fel ti dy hun. Diall cariad wneud cam a chymydog. Y mae cariad felly yn gyflawniad o holl ofynion y gyfraith. Wel, boi bendith ar y darllen, gwrando a'r deall. Ac os dwi'n gywir nawr, dwi'n credu bod yna gyfle i'r bobl ifanc yma ddod ymlaen I gynnig adnod. Pwy sydd am bentro? Dewch ymlaen, bobl. Dewch ymlaen I dweud adnod neu ddau. Dwi'n fi? Rhys a Mano. Sa bobl eraill yma barod I dweud adnod? Oes, ma na. A beth ydyn nhw di? Wel, so Rhys, Mano a Gyfo. Rhys, beth ydyn nhw? A Gyfo, Rhys. Nesaf? A Gyfo, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Gwydw ie? Diolch yn fawr iawn. A beth ydyn nhw di? Siôn. Amdani Siôn. Oes na help nhw? Duw sydd not barter I Ti'n cofio fe? James? A diolch yn fawr iawn. Wel, dwi'n falch bod chi bod yn eich jyst yn y plasteg o'ch yn y blas fan hyn, a ddweud yn hanesydd yw'r wyddod I gyd o. Dyn i'n gwir, ges i'r cefn gyda, a pwy oedd yn cyrraedd, a mae'n dyfarches llawn dydi. Fe ddireiddo nhw y capel bore yma ar gefn ddrink. Sawl lan, pwy ddireiddodd ar gefn ddrink? A mae nhw ar yr oriau. Pwy gerddodd y gwasanaeth hwn yma? Wel, mae'n bobl sydd wedi dod ar beic a marciau llawn. Ac ddo, fe nes I ar gefn y beic, gyda ddyfrau, a fe ddod ni'r holl ffordd trwy bont y pryd lan I Ferthyr. Ti wedi bod yn Ferthyr? Ac yn Ferthyr, fe bwrddon ni agwr gofedig o arall o wedi bod ar gefn y beic. Yr holl ffordd o'r gogledd, law I Aberystwyth Llanddybri a wedi cyrraedd Ferthyr, ac oedd e'n seiclo ddoe o Ferthyr, yr holl ffordd law I Gaerdydd ac i'r ban. Achos oedd yna rali yn y bair, rali protest nid i'r cyfriadau. Felly, yn ddines I gyda'r gerydd. Ar y llwybr y tap tre, a fe'n seiclo ni môr wedyn o Ferthyr gyda'r gerydd, yr holl ffordd law I heilwen braf y ddau. Lle oedd dros byd o bobl yn disgwyl ac yn gwrando ar bobl yn siarad. Ac wrth gwrs rôl wedi gyd, benderfynodd o rai gyfer, o ma'n rhaid i'n grwp y Mordal. Chi wedi bod yn y Mordal? Chi wedi bod ar beic yn y Mordal? A dyna lle oedd yn fynd ar y wedi dechrau agor I mas, dechrau pedaru, a fi'n mynd fel milgi, fel llechen o dy ond, wrth gwrs.
cytuno. Yn union, oedd yna fariad yn dod lawr, y bont ma'n codi er mwyn gadael y cwp cychod yma i mewn. A dyna lle o'n i'n sefyllfa ac yn edrych o gwmpas nawr yn cael yn gweith yn ôl, os wedi llwyr yna. A chi'n gwybod, wyt ti edrych ar ddillad pobl, dyn ni'n seiclo. A sy'n iawn, wedi sy'n rhyw ddilledi'n crand iawn gyda rhywun, ac o'n na lif yno. Chi'n beth? Chi'n beth? Ond fi'n gwybod chi'n beth. Wel, chi'n sgopio o'r ar y ddilledig yma. A dwi'n meddwl mae'r bobl yma sydd gyda'r adar yn prynu'r dillad crand yma, yn debyg mae enw'r dilledig nawr sgeli, os dwi'n gywir. Mae'n rhaid bod ni'n meddwl ac yn disgwyl y bont mae'n lawr, gofis i. A y sgopio oedd eisiau croesi'r afon. Ac y sgopio eisiau fynd i'r ochr draw er mwyn gweld i'r deiri. Ac oedd eisiau darganfod ychydig bach o'r tir yr ochr draw, ond y sgopio wrth gwrs ddim yn gallu croesi'r afon achos bod y deiri yn gallu nofio. Ond pwy oedd ar bwys y sgopio oedd y broga? Llyfant, i fod. A dyma fe'n dweud wrth y broga, "Gai fynd at y geg? I fi gael cyrraedd wrth o'r draw afon." Gaeth y broga, na. Fedra i ddim caniatáu i ti fynd ar y nefni achos pam. Ie, pam wyt ti'n meddwl yn gwybod gael y sgopio i fynd ar y geg? Oedd y sgopio yn fawr, ond ddim yn rhy fawr gyda gario. Wel, nid y bwyta'r broga, ddim yn gwybod beth y sgopio yn neud. Mae gan y sgopio gynfon, ac mae'r gynfon yna yn gallu achosi nifer mawr i bobl. Ac os yw'r sgopio yn pigo, mae'n gallu parlysu. A mae pobl wrth gwrs i erwyd yn parlysu, ac wrth gwrs mae wedyn yn gallu dian, yn yr ein. Dwi'n fe, os yw yn ddigon o sgopio, nid sicr mae hyn sy'n cael ei pigo falle mawr. Ond yma sgopio yn ei gwrando, dwi eisiau cyrraedd o'r draw, na i fi hafio, na i ddim neu dim byd yn ddyn nhw, na i ddim dybigo ni, wy'n yn nabod fi. Na, wir na, dwi eisiau mynd i'r ochr draw, na i ddim dybigo ni. Ac yn y diwedd, mae'r brogan teimlo, wel, dwi'n mynd i nofio i'r ochr draw, man y man i fi roi lift i'r sgopio. Achos mae'n dweud bod e ddim yn mynd i dybigo ni, a dwi'n gwybod bydd e'n iawn. Sbariadol. Sgopio. Cynffon, mae'n wynig beryglus yma, yn mynd ar gefn y broga. Dyma nhw'n cyrraedd yn efo, sy'n iawn, sgopio dechrau smwtho. Nesa. Dyma fe'n codi gynffon ac yn pigo, yn taro y broga. Broga'n teimlo'r gwenwyn yn mynd trwy goff dyma, y broga. Nes di na, dyna'r broga. Nes di na. A dyma'r broga'n dechrau cael ei barlysu. Dyma'r sgopio yn dweud, mae'n rhan o natur i. A dyma'r broga'n cael ei barlysu, yn medru symud, a beth i ddweud i'r broga? Nesifo. Oedd e'n medru nofio, yn cael ei barlysu, a beth i ddweud y sgopio? Nesifo gwrw hefyd. Gan fofi. A dyna'n ddiwedd y brogram a sgopio. Oedd y bont wedi dod lawr, oedd y barriers wedi mynd am, ac oedd i'n barod i symud. A fe dydyn ni eisiau, wel, dwi'n gwrs i'r brogram draw, oedd yw'r sgopio na'r brogram, pam. A dyna pam i dod i'r capel i'r sgwrsio. Achos mae llawer yno ni gyd yn natur ddynol. Y sgorpion yma oedd yn gwybod bod yn mynd i
Mae'n hynna, os ydyn nhw'n byddo'r program, ond oedd e'n methu helpu hynna. Ac wrth gwrs, ni'n dod i'r camer, i ni gael help. I ni gael dysgu neges cyfiad, dysgu neges Crist, Iesu Grist, sydd yn helpu ni i fyw croesi'r afon. Helpu eraill, allwn helpu eraill, helpu hunain. Felly cofiwch am y sogref i ddiwedd ond mae'n modd cyrraedd yr ochr arall wrth gofio neges y stori yna. Diolch yn fawr iawn i chi'n adnodau. Pob un oedd digon trefn yr hyderus sy'n dod yma, ac pan chi'n dod wrth nesaf, sy'n byddwch chi'n dod adnod gwahanol. Fel bod gyda chi storfa o adnodau. Diolch yn fawr iawn. Nawr te, dwi'n meddwl mae'r cam nesaf i'w Emyn, felly ddewch i ni gael troi at Emyn sydd yn diolch. Diolch Iesu, 147, 147. Diolch Iesu, diolch Iesu, diolch yw fy nghan. Diolch Iesu o diolch, diolch yw fy nghan. Ac yn y blaen, Rhif yr Emyn 147. Gewn ni ymuno gyda'n gilydd felly am gael o wedi. Ein tad, i ni'n troi at ydy'r bore hwn, a gofynnwn i ti gofio amdano aethau yn sul y cofio. Cofio am y bobl yna sy'n llawn gofid. Mae yna rai yn yr eglwys hon mae gofid yn fawr yn poeni am iechyd, fawr i pryder oherwydd amgylchiadau, ac eraill yn calonnau'n llawn anobaith wrth feddwl am y fori. Bydd gyda hwyargrwydd, cysura, esmwythau dioddef a golia'r dydd iddynt, fel na fydd oriau'r dydd yn ei brifo a'r nos yn ei llethu. Arglwydd rhogyfarwyddyd i'r rhai sydd mewn dryswch yn sicrwydd. Byd unig yw'r byd hwn i lawer. Byd anodd. Bydd gyda y rheini a rho gysur i'r rhai a deimlo bod pawb wedi anghofio a'i gadael. A chyd ni arglwydd rhag bod yn hunanol, i feddwl am bobl eraill,
a dangos i ni'r llwybr at y rhai sy'n mewn angen. Goleua'r ffordd, a dangos i ni sut i fod yn offeri dy gariad. I rannu dy ofal a thgariad fel y byddwn ni yn medru cynnig cysur mewn gair a gweithred. I ni'n gweddio'r bore yma dros y bobl ar gwledydd lle mae yna ddioddef, lle mae yna newid, dormes, anghyfiawnder. I ni'n cofio'r bore yma am y bobl hynny sydd wedi colli i cartrefi, i cymunedau, oherwydd tân, tlodi, newid, sychder, trais a rhyfel. I ni'n gweddio dros yr arweinwyr, y gwleidyddion, y llywodraethwyr hynny, a gofynnwn i ti deulu dy adain drostyn. Pa iddyn nhw agor i llyged a gweld sut mae maddau i eraill, gweld sut mae rhannu, sut mae cyfaddawdi. A gwna iddyn nhw gofio pa mor braf yw gweld gwen ar wyneb pobl, pa mor braf yw clywed chwerthin mewn cymdeithas a hwnnw'n chwerthin iach. Atgoffa nhw pa mor boenus yw gweld galar yn llyged y fam, a pa mor ddirdynol yw anobeth y wraig ifanc weddw sy'n hiraethu oherwydd diflaniad i gŵr a'i plant. I ni'n gweddio bore yma dros dy eglwys, dy lawforwyn yn y byd hwn, ac i ni'n gofyn iddi fod yn deilw o Iesu a'i gariad e. I ni'n diolch i ti Arglwydd am bob cymwynas am gariad ffrind a serchogrwydd cyfeillio. I ni'n diolch i ti am bob cymorth a chyfarwyddyd gan bob bobl cyfarwydd a dieithr. I ni'n diolch am y bobl hynny sy'n barod i roi gorff ac enaid dros eraill, yn ceisio gwella a cheisio trwsio'r gymdeithas hon rydym yn byw yn. I ni'n cofio Arglwydd amdanyn nhw, a rhon erth iddyn nhw pan mae'r egni'n isel ac anobaith yn dechrau tolcio eu penderfynu. Yn awr Arglwydd, yr ydyn am gymryd munud. Munud i fyfyrio, munud y dywelwch i gofio am rheini a gollodd i bywydau yn y rhyfeloedd a fi. Diolchwn Arglwydd am yr heddwch sydd yma yn Nghymru ac yr ynys hon. Diolchwn am bob cyfle sydd gen i yma'r rhyddid i holi, mynegu barn ac i ddatholu di. Diolchwn am bopeth i ni wedi i derbyn, iechyd, iaith, cyfle i wneud dewisiadau a phenderfyniadau, y tir a'r byd hwn. Par i ni fel Cymru ac fel dynoliaeth, weld o'r newid, gweld ein breintiau, ein rhoddion fel amnati i'w gwarchod a'i cynnal gyda gofal ac egni newid. Fel y gnawn y penderfyniadau cywir, y dewisiadau do. Arglwydd fel y deithost at Mair ac yn yr disgyblion yn ei hofnau, fel y deithost at Thomas ac at y ddau yn Emmaus. Dangos i ni'r ffordd fel bydd hyder, gobaith a sicrwydd yn ein camau y fore. Drwy'r ysbryd i helpa ni adlewyrchu dy ras a thaioni a'r brydferthwch. Yn enwyn Arglwydd Iesu. Amen.
Wel, newn ni barhau ar canu y bore yma drwy droi at y pumed emyn. Emyn rhif 5. Bydd gyda ni o ddew ein tad, ar uchel wyl dy blant, ac erbyn di ein hybydd glod ar dafod ac ar dant. Ysgyned ein addoliad gwyw mewn gorfoleddi slef, a chwydded seiniau o bob man y gytgan, iddo ef. Y pumed emyn. Wel, yn gyntaf, gai ddiolch am yr alwad ffôn gan Michael am y gwahoddiad cynnes a'r croeso cynnes dwi wastad yn ei gael yma yn y crws. Mae'n bleser dod ato chi. Mae'n hyfryd gweld drysau'r agor a threfn yn caniatáu, trefn wedi cael ei mabwysiadu yn caniatáu ni gael dod at ein gilydd i addoli. Wel, mae'n sul y cofio, ac dwi'n wisgo pabi gwyn yma, ac hoffwn ni gychwyn yn ychydig eiriau sydd gen i gyda'r englyn yma gan y prifardd Sean Allen. Pabi i gofio pobl, o bob lle y byd lladd, heb ganmol helwriaeth crach milwrol. Heddiw well, nid ddoi yn ôl. Wel, dyna'r englyn i chi, a mae sawl un yn delio gyda sil y cofio a'r tywallt gwaed. Sawl un yn ail feddwl ac yn ail ddiffinio. Ac y gwir yw mae cofio wedi cipio dychymyg nifer yn y cyfnod diweddar yma. Wedi achosi anghyfod, wedi achosi cwmpo mas, wrth i bobl ail feddwl, ail ystyried y digwyddiadau a chyflawniadau pobl ddoi, arweinwyr ddoi, a mae'r cofio wedi caniatáu, wedi arwain nifer i weld o'r newydd, ac wedi peri rai ystyried sydd ydyn yn cofio ddoi. Un funud fach, cyn elo'r hael o'r wybrau, medde Waldo. Un funud fwy, cyn elo'r hwyr i'w hynt. I gofio am y pethau anghofiedig ar goll yn awr, yn llwch yr amser gynt. Nawr dwi'n meddwl mae'n teicuraethus sydd i eiriau Waldo wrth iddo feddwl am olion hanesyddol, camp a chelfyddyd, hen genedloedd sydd wedi diflannu, hen chwedlau sydd wedi eu colli, hen ieithoedd sydd wedi hen ddistewi. Ac yr hiraeth, i ni gyd
yn hoffi cofio. Mae sawl sgwrs y does yn cychwyn gyda sawl un. Wyt ti'n cofio pan eithon ni? Wyt ti'n cofio pan ddwedes di y peth ar peth? Ac yn aml iawn, mae yna chwerthin, mae yna gywilyddio, mae yna resynu am y pethau wrth mwyn i gof, digwyddiadau troion trwstan, rhyw hyfdra, rhyw orches a gyflawnon ni yn ein falle'n ieuenctid, neu ryw weithred sy'n nawr wrth gwrs wedi'i fframio gyda chywilydd wrth i ni ail-fyw a dramateiddio'r digwyddiadau. Ac mae atgofio yn newid. Mae'r cof yn chwarae triciau ac fe welwn bethau yn drag wahanol fel oedd pethau, fel oedden nhw. A dwi'n gwybod hyn, a mae'n siŵr bod gyda chi'ch enghreifftiau. Dwi'n cofio flynyddoedd maith yn ôl, mynd i gartre y wraig, yng nghwmni, felly y fam yn Nyfredd. Ac roedd honno wedi cael cwmni Mrs Williams i yr un oedd yn dod yn wythnosol i helpu i lanhau y tŷ ac yn arbennig y gegin. Ac yn awr, roedd y fam yn Nyfredd wedi mynd yn y car a Mrs Williams, roedd wedi mynd â hi nôl i'r pentre gan roi ychydig bach o lonydd i ni i wneud a chyfle, i wneud paned o de. Felly dyma fi gweld y gyfle ac yn gwneud y baned ac yn mynd i'r pantry i nôl y siwgr. Ac wrth gwrs gyda'r elfen ysgafn yn fy nghalon, dyma fi yn gweld pecyn newydd o siwgr ac yn penderfynu fel un o'r chwaraewyr y prynawn yma yn troelli ac yn taflu'r pecyn siwgr i'r awyr. Heb ystyried bod rhywun eisoes wedi bod yn y pantry ac wedi agor pecyn siwgr. A gallwch chi ddychmygu'r siwgr yn tasgu i bob man. Wel, dyna beth oedd chwysfa. Munudau o dorchi llewis a cheisio casglu a hel yr holl siwgr na at ei gilydd cyn bod y fam yn Nyfredd yn cyrraedd adre, ond crench oedd hi dan trad, ac oedd hwnnw'n dystiolaeth am fy ffwlbri i. Na mae'r stori wedi cael ei hadrodd yn y teulu droion, ond mae wedi magu adenydd. Ac erbyn hi, mae'r fam yn Nyfredd yn dweud wrtha hi, roeddwn ni yno. Ac fe ddwedes i wrtho ti i beidio a thaflu'r pecyn siwgr i'r awyr. Ac wrth gwrs mae yna ddadle wedi bod am uned dweud nad oedd eich ddim yno, roeddwn ni yno. Wel, wrth gwrs, mae'r gwirionedd yn para, mae'r neges yn para. Beidiwch a thaflu pecyn siwgr i'r awyr a bod yn ffôn. Ac fel yn wir, yr efengylau, mae'r gwirionedd a'r neges yr un peth. Ond wrth gwrs, mae yna amrywiadau, a mae yna straeon gwahanol. Bydde Siwan wrth Llywelyn yn rama fawr Saunders Lewis. Y ddau wedi creu eu trasiedi i hunain gyda'i diffyg cyfathrebu. Siwan wedi colli ei chariad hwnnw yn te wedi cael ei grogi, a Llywelyn bellach ar ôl blwyddyn yn ymhwedd arni hi i ddychwelyd ato. Ac meddai hi gan ddwyn i gof y cyfan y dioddau i gyd. Be wnawn ni am hw? Y profiadau, yr atgofion. Be wnawn ni am hw? A meddai Llywelyn, estyn breichiau dros dint tuag at ein gilydd, a'i cymryd hwythau atom fel y neidiau'n cartrefi yn y Prydain. Hynny yw, mae cofio yn holl bwysig. Rhaid derbyn, rhaid delio ag e. A thrwy gydnabod a chofio byddwn yn medru dysgu a chael gwell y fori. Rhaid camu ymlaen, mor hyn llefus y profiadau, y cyfan yn wers i wneud ninnau yn well, y fori yn oddefol gyda gobaith. A fel roeddwn ni'n awgrymu y ffasiwn i wedrych yn ôl a gweld bai ar nifer o bobl, ac wrth roi'r chwydd wydr ar ei gweithredoedd, ati i chwalu'r delfa, i dynnu'r lluniau a'r portreadau o'i arholiau'r oriel gan fynegu cyntharedd. Ond a ydy ni yn ceisio dileu hanes? I ni mae llawer o hyn yn ddibwrpas
yn ddibwynt, yn diraddio hanes i ryw broses simplistig, o ddwy'n i gyfri a chyfiawnhau digwyddiadau ddoe yn hafol daliadau egwyddorion a moesau cyfoes hefyd. I ni gyd yn gyfarwydd enghraifft ar helyntion ni yn unbych cerflun HMS Stanley a ysgol Sant Asaf awyddus i'w ddymchwel oherwydd y cysylltiadau rhwng hwnnw sef Stanley a Chaeth Fasiau. Ac yna trigolion Dinbych, dilyn pleidlais yn penderfynu i gadw. Roedd yn un arall y marlyrau disg Prifysgol Rhydychen yn Oriel penderfynu i gadw fe. Ond i ddŵr, fel i ni gyd yn gwybod, i ddŵr harbwr Bryste a'r cerflun Edward Colston, dorf yn mynegu teimladau glir ar anghyfiawnderau'r gorffennol a ymwneud Colston a Chaeth Fasiau. Mae sawl corff, mudiad, yn edrych o'r newydd ar ei gorffennol, a peth da yw hynny. Mae yna ddathlu yma yng Nghaerdydd yn y Bae i wedi gweld cerflun arbennig. Y ddynes gyntaf, lle'r ail yng Nghymru, cerflun o'r diwedd i gofio am honno y ddynes groenddi oedd wedi cyfrannu gymaint i fyd addysg. Mae'r cof yn newid. Ac erbyn heddi, mae'r cof am y rhyfel byd cyntaf a'r ail a'r pabi coch wedi gorfod newid rhyw Gymru. Dwi'n newydd orffen cyfrol gorchestol yn dweud y gwir, Hazel Walford Davies, ION. Dyma edrych o'r newydd ar eicon cenedl. A dydy hi ddim yn chwalu'r ddelwedd o gwbl, ond cael glywed am bethau a wna'n ni deimlo'n ddigon anghysurus. Dyma ŵr felly, dyma ŵr y bregethodd ryfel o'r Pilpydd yn ystod y cyfnod y ryfel mawr, a chydau ffrindiau Sir John Morris Jones, yr athro Henry Jones a'r parchedig John William Spring-Shenkin, fe anfonon nhw lu o fechgyn yr awol Cymru i'w tranc ar faes y gad. Eto, fe wnaeth Owen Edwards, popeth o fewn i allu i geisio rhwystro a pherswadio i mab i hunan rhag ymuno. Mae'r cof yn bwysig i ni fel Cristnogion. Ond nid i ni yn trysmori yr Hen Testament, yn ei holl liwiau, i straeon o ddioddef, distryw o waed a thywyllwch, ac mae'r Iddew cael ei gymell i gofio. Mae'r straeon a'r hanes yn y cof. Deuteronomium, cofiwch yr holl ffordd yr arweiniodd yr arglwydd eich diwchwi yn ystod y 20 mlynedd hyn yn yr anialwch. Gan eich darostwng a'ch profi, mwyn gwybod am oedd eich yn bwriadu cadw i orchmynio a'i peidio. Dyna'r her. Roedd ac mae'r cof yn holl bwysig i'r Iddew. Medde Eseia, cofiwch y pethau gynt ymhell yn ôl, oherwydd mae fi sydd dduw ac nid arall. Yn dduw heb neb yn debyg i mi, rwyf o'r dechreuad yn mynegu'r diwedd, ac o'r cychwyn yr hyn oedd heb ei wneud. Dywedaf, fe saif yn hyngor a chyflawnaf fy holl fwriad. Cawn ein atgoffa, ein cynghori, ein herio a'n cymell i gofio ac i ystyried y gorffennol. Mwyn i ni gael enghreifftiau o gariad Duw, o bwer Duw, yr anogaeth yna i wasanaethu ef, ac wrth gwrs y rhybydd yna rhag i ni fynd i trafferthio a cholli ffordd. Mae'r cyfnod yr anialwch, yr helbilon, ei nodi troion, ac mae'r hanes y geithglyd y gati yn holl bwysig. Cof sy'n cynnal
y gymdeithas, y frawdoliaeth, y perthyn, a chadw cyfamod y gorchmynion oedd yr her, y degol. A ydy ni yn colli ein cof? A ydy ni yn datblygu ddynoliaeth wallgo? Dwi'n gwybod pan o'n i'n ifanc, roedd yna ddynes yn dod i'r tŷ bron y bob rhyw bythefnos, Nora Isaac. Ac oedd hi'n dod i rannu i sgwrs a'i doethineb, a fi'n cofio hi'n dweud wrtha i'n blentyn, rydw i, meddai, yn dysgu rhywbeth newydd bob dydd ar fy mhob, boed yn bennill telyn, neu'n adnod, neu'n ddihareb, ac wrth gwrs oedd ganddi hi gof arbennig. Falle bod gyda ni wers i'w dysgu. Llyfr arall nath mas yn ddiweddar oedd am H.G. Wells, Claire Tomlin wedi sgwennu, ac roedd H.G. Wells yn pwysleisio pwysigrwydd cofio a'r hyn oedd yn ei studieithau fe a'i ddarn yr hyn oedd yn achosi ni anghofio. Yn gyntaf, dyn ni ddim yn mynd i gofio rhywbeth os nad ydyn ni wedi ei ddeall yn llawn, neu wedi gwrando'n ofalus pan rydyn ni glywed. A'r ail gam yw ymarfer dwy'n i gof. Wel, mae rhaid i ni ymarfer y cof mwyn cofio. Ac dwi yn ame bod ni fel dynoliaeth yn colli ac ddim yn gwrando. Ymddengys bod y byd yma, fel ni wedi clywed dros enwedig y bythefnos diwetha, yn cynhesu a hynny ar gyflymder a graddfa sy'n codi ofn a dychryn ar y gwyddonwyr. A mae'r straeon, y gohebu, geiriau cyfranwyr o gynhadledd COP26, maen nhw'n boenus o drist. Mae'r gwirionedd cael ei fynegu gan lefarwyr y llwythi brodorol o'r Affrig a'r Caribi, ac fe grisialodd Boris y sefyllfa mewn brawddeg gofiadwy a dychrynllyd. Mae'n funud i hanner nos ar y byd. Dywch y gwirionedd yma o lyfr Daniel. Ef sy'n newid yr amserau a thymporau yn diorseddu brenhinoedd a'i hadfer. A gallwn ni ofyn y cwestiwn rhethregol yma'n uchel, ydyn ni felly fel dynoliaeth wedi cadw i orchmynion? Stori'r dynoliaeth yw stori ymateb dyn i'w ddim. I ni, stori COP26 yw canlyniadau gwrthryfela dyn a Duw. Dewch i ddiwedd yr Hen Testament, malach chi. Wele'r dydd yn dod yn llosgi fel ffwrnes. Pan fydd yr holl rai balch a'r holl meithurwyr drwg yn sofl. Bydd y dydd hwn sy'n dod yn ei llosgi, mewn arglwydd y llion. Cofiwch gyfraith fy ngwas, cofiwch gyfraith fy ngwas Moses. Y deddfau a'r ordeiniadau orchmynau sydd o'n Horeb ar gyfer Israel gyfan. Ond Duw cariad yw Duw. Duw myddeigar i'r rhai sy'n edif ar rhai. Duw sy'n cynnig gobaith, goleuni i'r rhai sy'n gweld i cawedau. Gadewch felly i ni atgoffa'n hunain o gais Crist, y gwaredwr, ac yn derbynegu i ddiwedd poenus. Yn ddyn a wyddau bod yna bris ar ei ben, y bydde'n agorodd ddraen i'w dioddau. Dyma fe'n gwahodd i ddilynwyr at y bwrdd, yn rhannu bara, yn cynnig diod, y cyfan yn seremoni symbolaidd o gynhaliaeth, o rannu cariad, yn gyfamod newydd. Oherwydd mae'n gofyn i ni sydd yn dod at ei bwrdd i weithredu. A fel cofnododd Paul, ac wedi ddyddiolch ei torf, a dwedodd hwn i fy nghorff sydd yn eich mwy chwi. Gwnewch hyn
cof amdano. Mae angen cofio y pethau a wnaeth, a ddangosodd ac a ddywedodd Crist. Ac un peth sy'n sicr, y mae rhaid camu ymlaen. A dyna pam i ni'n gofyn am fyddeiant. Ac mae'r amser wedi dod, daeth i ni fel cymdeithas, fel dynoliaeth, ofyn am fyddeiant ac i newid ein ffyrdd. Fedrwn ni ddim wneud y newid yma heb arweiniad tu hwnt i'r byd secular materiol. Ddigwyddith heddiw. Achos i ni'n adeiladu ein hiffer ni, ein hunain, oni bai y tro at Dduw, ac at ei fab a ddaeth i'n prif i ddangos ac i'n atgoffa o ffordd rhagorach, sef ffordd cariad. Gadewch i ni gloi felly gyda geiriau Tilsby. Yn gyfoethineb, rhoddais i ni allu i ddoddi natur a meistroi'r byd. Ond yn ein balchder troeso i ormesu ac ar ddifetha'n gilydd aeth ein bryd. O rasol arglwydd, tro'n calonau ni i geisio hef a geir o galddau. A dyna dri phen y bregaeth gobeithio dod yn fwy amlwg. Cofio, gweithredu, a Christ yno, un cynnal a'n cefnogi. Mwyn i enw. Amen. Newn ni droi at enyn 286 i gloi'r oedfa. Trwy ffydd y gwelaf Iesu'n dod, nid ar gymylau'r nef, ond yn rhealon diar daeth lle mae i anwyliau Duw. Mae'r Iesu'n dod o oes i oes drwy'r cenedlaethau i gyd. Y ffydd a ŵyr mae Iesu'r farn ein Iesu'r cariad tryd. Rhif yr emyn 286. Cymdeithas yr ysbryd glân, a gyda ni o'n